今日はウクライナ国営ガス会社の社長、セルゲイさんにお話を伺います。で今、ウクライナのエネルギーっていうのは、実はロシアからは天然ガスは買っていないんですよね。というのも、ドネツク、ルガンスクっていう地名が今、ニュースでよく出てきますけれども、問題になっているウクライナ東部の地域、ここが2015年以降、戦闘が激しくなったということもあって、買わなくなった。でもウクライナにはパイプラインが通っていて、ロシアからヨーロッパに運ぶパイプラインっていうのは通ってるんですね。で、実際にウクライナっていうのは、ヨーロッパなどから天然ガスは買うっていう形、輸入するっていう形を今、取ってるんです。で、もちろん国内で、そういったエネルギーのパイプラインっていうのは通っていて、で、そういった管理もこのセルゲイさんはなさってるということなんですよね。で、そのセルゲイさんに今どういう状況にあるのかということを伺いました。まず今はキエフにいらっしゃるのかどうか、それから周りの方も会社の方もご無事かどうかということをお聞きしたいんですが。So first of all, I believe you are in Kyiv. Can you let me know exactly which area in Kyiv, and how about your family, your coworker? Are they in a safe area in the town? I'm personally already not in Kiev. I evacuated several days ago because we evacuated our office to the western Ukraine in order to be able to manage the gas transmission system of Ukraine remotely. But a lot of our people are still in Kiev. 彼自身は数日前に西側に避難されたそうです。で、リモートで今ガスの仕事の運転をされているということです。ただ、まだキエフにもいっぱい人が残っていらっしゃる。なるほど。爆撃を受けたっていうニュースを日本でも聞いていて、例えば第二の都市と言われるハリコフであるとか、あとルガンスク、日本ではルガンスクって言ってるんですが、ルハンスクって発音するのかしら。で、こちらもパイプラインが損傷しているというニュースがあるんですね。で、この爆撃とか攻撃がある中で、それの修復作業も今なさってるっていうことなんですね。So connect to the next question. We saw a news that not only Kiev but the Kharkov, Luhansk, those your big cities are also under the attack, and probably a lot of things was damaged. So your companies, your people are trying to fix the pipeline or whatever the supply under those condition, like war at that condition. Yes, so a lot of cities are right now under attack. It's not just the Kiev, so the cities very close to Kiev, like suburbs of Kiev, they are almost fully destroyed by the artillery and the continuous bombing from Russian planes. Kharkiv is under severe military attack. It's like continuous bombing, and it's similar like the World War II pictures. I even could not imagine that something similar could happen in those days. Also Chernigiv, Nikolaev, many other cities right now under attack of Russian troops. And our task right now, I'm sorry. Go ahead, please. And our task right now is not just to fix pipelines, because very often we cannot fix because the severe fighting is going on, but also to help our people and families of our people to get evacuated from that areas to the safer locations in the west of Ukraine. そうですね、おっしゃる中ではキエフの郊外だったりするのももう完全に今ダメージ、完全に崩壊されているし、ハリコフとか大きな町もまだまだロシアの攻撃を受けてて、第二次世界大戦の写真を見ているかのようなものが今の現実で自分たちの国で起こっているのを目の当たりにしていると。で、彼らの仕事としてはそのパイプラインを直すだけではなく、その困っている人たちとかを、救援物資を届けるというか、助けることも彼らの仕事であるということです。
いや、危ないですよね。すごくそのお話聞いただけで、例えば従業員の方であるとか、もちろんセルギーさんもそうなんですけれども、そのあたりはどのように考えていらっしゃるんでしょうか。So including you, it's probably, I mean, definitely it's very risky job at this moment, right? Because you have to walk around, move around, transport around this under the attack, right? How do you Yes. feel, or what do you concern about it? What's your main Uh, concern? we definitely were very concerned, and now in the areas of this military attack, so our people are mainly located in the bomb shelves in order to be safe. And when the situation allows them, they just getting out and try to do what they can in order to repair the pipelines and resume the gas supplies to population. そうですね、やっぱ攻撃が来てるときにはもうシェルターに隠れて避難して、でそれが落ち着いたと思ったら気をつけながらパイプラインを直したり、その供給をできる限りのことをできる範囲でやっているといらっしゃいます。すごい気を So つけて。for example, in Kiev, people from our Kiev office, they already live more than 10 days in our office basement, which is the bomb shelf. And they stay in the office for almost 10 days because it's very difficult to and very dangerous to move around Kiev because it's under continuous bombing of Russian rockets and Russian airplanes. So not get out at all from 10 days. They mainly stay in the bomb shelves, yes. 彼らのメインオフィスがあるキーフのオフィスを、地下を今、シェルターとして、避難所として入って、この10日間続けてずっと避難している状態ですと。基本的には外に行ってない、もうできるだけ中にいて、地下で隠れて避難されていると。というのも、もうずっと、攻撃がキエフに続いているからと。10日間続いていらっしゃるそうです。食料とかいろいろなこの生活に必需物資っていうのは行き届いてないですよね。皆さんどうなさってるんでしょうか。How about the food or like a life supply that you have to, how do you manage or maintain those stuff in people in Kiev or maybe around your, who people who are evacuated? Can you hear me? No. Not really. Can you try again? 電波状態良くないのかな。ちょっとフリーズしちゃってますね。切れちゃったかな。切れた。もう一回じゃあ Can you hear me? Yes, we can hear you. Okay. Oh, So, thank you. 縦になっちゃったから。横にしてもらう。now it's only 10 days of this war which Russia started against Ukraine. So we still have some reserves, food reserves in our offices, and people have this food, but it could become the significant problem in the future because a lot of cities are they're very limited in supplies, like Kharkiv, Chernihiv, and other cities. They already have a problem with food because all cities already without electricity, without gas, and without heat. So that's why it could become a humanitarian catastrophe for Ukraine. And we demand the sky against, the sky over Ukraine should be closed, and NATO, together with United States, should ensure that the Russians cannot bomb Ukraine anymore. そうですね。Sergey, your phone is
turn away. Can you? Oh, thank you. Yeah. Thank you. Okay. キエフに関しては10日間ぐらいなので、まだ持ちこたえていると、まだ食料、今あるサプライも一応なんとかなっていると、ただハリキフまでの人たちは、ハルキフはもうかなり厳しい状態になってて、食料不足が始まっているし、ガスがないので、ね、ヒート、熱とか温めることとか、部屋を暖房とかのこともの危機に瀕しているということなので、これ以上長く続いていくと、キエフもかなり心配であると。なので、NATO にもウクライナの上をノンフライだから飛行制限区域との、ウクライナの上空を飛行禁止区域にしてくれと NATO に頼んでるけど、NATO はそれをやろうとしないと、こういう話ですね。そうです。おっしゃる通りです。なかなか厳しい状況ですけれども、セルギーさんたちは、この先、お仕事に使命感を感じていらっしゃると思うんですけれども、今、どんなことを考えていらっしゃいますか？ So, thanks for sharing your situation. It's very painful to hear that. What's your main concern or wondering at this moment? What's your main thoughts right now? My main thought is that this war should be stopped. We didn't start this war. Russia started this war, and we don't understand why. On 25th of February, Russia attacked almost all cities. Attacked the main airports and a lot of the critical infrastructure, and immediately started on-land operation. And now we have about 100% Russian entering Ukraine. Military forces is doing all what they can to stop the Russian, but we need more support from the world. We need more weapons of our skies against the Russian military plane. Sorry, I'm sorry, it was kind of breaking up, so we kind of, but could you say it again, please? Okay, I will repeat. So our main concern and our main demand is that the war should be immediately stopped, and Russian troops should immediately leave Ukraine. We'll demand from the world the support in the military equipment, in weapons, so we will be able to get the proper response to Russian attack. Is that over Ukraine should boast for Russian military airplanes. ちょっとさっきの細切れの時とかも訳すと、とりあえず彼の一番望んでいることは、とにかく戦争がもう今すぐにでもあってほしいということと、ロシアが攻め込んできたけど、それがなぜ攻め込んできたことは自分には分からない。なんでロシアは攻撃してきたのか。それで、大きな空港とかインフラクチャーとかもだんだんダメージを食らっているので、軍のサプライとかも足りなくなってきているということなので、世界からのサポートが必要ですと。で、兵器とか軍事サプライも必要になってきているということですね。セルギーさんはこの後もキエフにある会社もそうですけれども、仕事を
続けていく、ご自身が例えば国外に逃げるとか、ご家族も逃げるとか、そういうことっていうのは考えていらっしゃるんでしょうか。すみません、ご家族は今ご一緒なのかっていうことも含めてちょっとお聞きできますか。Sergey, how about your family? Are they with you or nearby, or are they in a different area in a shelter? And They're if nearby. are they with you? They're nearby, yes. Okay, they're nearby. And are they in a safe area? We are right now in the western Ukraine, which is relatively safe comparing to the eastern Ukraine, where the Russians are attacking our cities. And are you thinking in the future? I know you have to work, and your task is to supply the gas to your people. But are you thinking about evacuating to other countries, or when it's get worse? Or no, I don't plan to get evacuated. I plan to fight because this is my duty as a citizen and as a man. そうですね、ご家族は近くで安全なところにいると。で、西部は比較的、ウクライナの西部は比較的安全なので、東部によりかは大丈夫で、家族と一緒にいると。で、これ、今後も、国外に逃げるというか、避難するということは考えておらず、これ自分たちの責任だし、自分たちのタスクだと思っているので、これからも戦って立ち向かい続けるという。This is our land, and we will not give it to Russians. ここは自分たちの土地なので、自分たちの国、自分たちの土地なので、地なので、それをロシアに譲るつもりはないと。エネルギー自体はヨーロッパから輸入しているということなので、その輸入というのは途切れることなく、順調にはいってないかもしれませんけれども、それは来てるということでいいんですね、理解として。Bring it back to the energy or the gas supply. You're buying electricity or gas from Europe directly, so that side is pretty much safer or like more smoother, is it? Could you please repeat the question? So you mentioned that the natural gas is coming from Russia too, and you go through the Ukraine and go to Europe, and you're buying the gas or electricity directly from Europe. So it is the supply from Europe or buying electricity from Europe, is that safe? Is that like smoother? We do not buy electricity from Europe. We have a significant local production. We have 15 nuclear power blocks. We are quite powerful in the energy sector of the country. We do import gas because Ukraine consume about 30 billion cubic meters of gas annually, but we produce locally only 20 billion cubic meters. So it means that we need to import about 10 billion cubic meters. And by the way, you should know that last night the Russians started fire against one of the biggest nuclear power plant in Europe, which is Zaporizhzhia nuclear power plant. And this is very dangerous behavior. I believe that such behavior of Russian troops creates significant risk for entire Europe and actually for entire world, because there are 6 blocks of nuclear power plant. So it could create significant ecological effect for entire world. ガスはヨーロッパから
供給してもらっていると。でそこは一応できているようなんですけど、電気に関しては、ウクライナで原発が、原子力発電所がいくつもあるので、それが、機能しているようなので、電気に関してはあるということなんですが、ご存知通り、今、大きな、ヨーロッパでも一番大きいぐらいの原子力発電所が、攻撃されているので、それはもうかなり危険な状態であると。で、6基っていう訳し方ですかね、6ブロックっていうのはね、6基あるので、かなり大きな原子力発電所だということで、それが今、心配であるということです。なるほどね。池上さんは何かありますか？日本で見ていると、キエフの人たちがよく地下に避難してますね。シェルターって言い方してます。これ、防空壕なんでしょうか。第二次世界大戦中に作られたものなのか、なんであんなにいろんなビルの地下にシェルターが作られているんでしょうか。So, in Japan, he's asking, there's a news that people in Ukraine are in a shelter. Is that just a basement, or just there's a actual like bombing shelter from the history, like a past war? Do you still have those? Yes, it's like the normal bomb shelf from the past, and we have it, in a lot of places. Bomb shelves. Yes, this is the normal infrastructure. やはり防空壕があるということですね。昔の戦争のものが残ってて、それを使っているということ。それから日本で見ていると、キエフのテレビ塔が攻撃を受けたんですね。テレビの放送っていうのは見られるんでしょうか。今どうなってるんでしょう。And we also saw the news in Japan or in the world. We saw the attack for the TV tower in Kiev, the big tower. Yes. Can you watch TV, or how do you get news from in your right now? It's just across of very close to my apartment. Actually we have digital TV, like through mainly through not like through this antenna or whatever. So it's mainly through IPTV or something like that. So this infrastructure is operational, but the main problem is that a lot of the TV channels, for example, like yours, were located in these spaces which were hit by the Russian rocket. So it was actually 5 people died there. So the main problem is not this tower itself, but the people which were doing this news, this stuff, which were affected. It's more like the operational business was affected. 攻撃があったテレビ塔は彼のお住まいの近くだったそうです。それで、ただ彼らは今デジタル IP っていうことは、要するにインターネットとかのデジタル放送で、テレビを見ているので、テレビ塔のからのアンテナとかその地上波っていう感じではなく、映像とかニュースは見れるんですが、もっと問題なのは、そのテレビ局が攻撃に遭っているので、普通に運営できない、ニュースの取材ができない、普通にニュースをオペレートすることで問題なので、そちらの方が今は深刻です。今、ウクライナの人が一番世界に向かって訴えたいこと、それは何でしょうか。He's asking, include you and also the people in Ukraine, what's the main thing you want to mention to the world? The main thing that we demand that the sky over Ukraine should be closed, and the Russian airplanes, military airplanes, could not, and rockets actually, the ballistic rockets cannot hit our cities. We demand to close the sky over Ukraine.
今は先ほどおっしゃってた航空飛行機の、制限ですね、ウクライナの上空の制限をつけてほしいというのが一番の直近の願いです。And of course, we want this war to stop. そしてもちろん戦争がもうすぐにでも終わるし。この私たちの YouTube は日本語でやってるのでね、日本の方が多く見るということなんですが、世界中にね、日本人もいますし、日本語のできる方もいるので、そういった一般の方たちに向けて何かメッセージをお願いできたらと思うんですが、いかがでしょうか。It might be a little different topic from you, but we are doing YouTube channel and we are targeting to a Japanese audience. We are trying to do like culture, history, and the world, try to explain to the cities in Japan, from younger kids to older people, and also lots of Japanese people are in the world and they watch this channel. Do you have any message to like Japanese audience, or is there anything we could do? Ukraine is a peaceful country. We never attack Russia, or we never create a threat to Russia, because it's even difficult to compare Ukraine with the Russia. We just want to be free. We would like to be independent from Russia. And this is the choice of our people. And we believe that we have a right to be free. そうですね、お伝えしたいことというのは、ウクライナというのはとても平和な国ですと、すごい穏やかな国で、他の国、ロシアを含めて攻撃したりとか、ロシアに対して危険なことをしている国では全くないと。で自分たちは自由に過ごす権利があると思うし、ロシアから独立していたいと思いますし、それはウクライナの市民、一般人の希望であると。で、自分たちは当然人として自由に生きる権利があると思っているということが伝えたいです。プーチン大統領はウクライナとロシアはね、兄弟国だっていう言い方をしています。で、ロシアの方にもね、親戚のある方もいるし、ウクライナにもロシアの方もいらっしゃるというような関係にあると思うんですけれども、その人々に対する感情というのは、例えば憎しみがあるとかそういうことはないですよね。どうなんでしょうか。Between Ukraine and Russia has a long history, and from Russia's perspective, they want to have Ukraine as very close partner, like brother country, like very close country. And I believe like lots of Russian Ukrainian people are very close, because lots of they are in many Ukrainian people in Russia, many Russians must be in Ukraine, very close races, so, and probably like lots of close culture. So, but how's your emotion or like feel against Russian people? Is there any we're a very peaceful nation. So I'm half Russian, half Ukrainian. My mother is from Russia. So my wife, she's Russian. So we never create any problem for Russians. We never create any threats to Russians. So this is just the propaganda of Putin, which try to create the war between our nations. It's Russian troops are coming to Ukraine, not Ukrainian troops coming to Russia. So this is people of Ukraine. They like Russian people, but they hate Putin and they hate this propaganda in his crazy ideas of restoring the Russian Empire. セルギーさん自身もロシアとウクライナのハーフですと。
で、家族もロシアの人もいますし、いっぱい親戚にもロシアの方がいるし、自分たちはとても平和な民族で、全くそのロシア人という人種とか人民に対して全く攻撃的なことはない。で、一番憎んでいるのはそのプーチンであるとか、このプロパガンダ、であって、人として憎んでいることは全くありません。奥様がロシア人っていうふうに言いました？そうですね。Your wife is Russian, right? You said. Yes. そうですね。奥様もロシア人です。で、奥様もやっぱりじゃあとても精神的に苦しんでらっしゃるんじゃないですか？So, how about your wife's feeling? Probably because she's from Russia. She's like really complicated feeling. Yes, she would like to get rid of Russian passport, and she is very upset, and she hates Putin, and she hates that he created such a situation between our countries. 奥様はやっぱり辛い状態で、もうロシアのパスポートを捨てたいということは、ロシアの国民を辞めたいという気持ちでいらっしゃると、で、プーチンをとても憎んでいて、こんな状態にしたプーチンを嫌っていると。セルゲイさん、お子さんはいらっしゃいますか？もしいらっしゃるとしたら、おいくつぐらいの方なんでしょうかDo you have children, and how old are they if you have? I have two kids, two sons. One is 6 years old, another one is 11 years old. お二人息子さんがいらして、一人が6歳、一人が11歳です。心配ですよね、やっぱりお子さんのことも。I'm sure you worry about them, and how do you manage telling them the situation? Or it's very difficult to explain to the kids that when we hear the airstrike alarm, that we have to go to the bomb shelf and sit there for some period of time. My friends, which stays in Kiev, they actually live already with kids in the bomb shells for more than a week, and it's very difficult to explain to the kids why they cannot play on the street, but they have to sit in the bomb shelves, and very difficult to explain them why Putin's army started this war against Ukraine. やっぱりお子さんには、この状況を伝えるのは難しくて、例えば攻撃のアラーム、警報が出たときには、当然シェルターに避難しなきゃいけないと。その時に子どもたちになぜそこに避難しなきゃいけないのか、彼の友達、キエフにまだ住んでいらっしゃる家族は1週間ぐらいずっといるんですけども、やっぱり外で遊びたいとか、お子さんたちは言うのを説明するのが難しいし、どうしてこういう状況なのか、プーチンのアタックだっていう話を、説明するのが難しいと。I also would like to say that I believe that a lot of people in Russia, they don't want this war. But probably you've heard that recently the new changes to the law in Russia was adopted, and people could go to jail up to 15 years if they will start telling something against this war. So this is just like North Korea right now in Russia. So it's just the Putin just created another North Korea in the world. もう一個伝えたいのが、ロシアの国民の方でも戦争を望んでない人はいっぱいいるはずだと。で、最近ロシアの法律、ローだから、法律でいいんですかね。で、この戦争とか国への戦争に対して反対運動をした人は、15年、最大15年の、牢屋に入れられるという、禁錮刑っていうこと禁錮刑ですね、禁錮刑。今日発表になったと思うんですけれども、
マスコミにいわゆる報道に対してとか、そういったことに対しても規制が強化されたので、例えばアメリカの ABC とかイギリスの BBC とか、もう取材活動ができないっていうふうになってきている。だから一般の人たちにもそれは及んでいて、一般の人たちもそういった発言が本当にしづらいというか、Facebook もブロックするっていう話になってるんですよね。それが今日の話ですね。3月5日の。She saw the news about the new law, and it's people in Japan already also know that news, and probably the media from US or other countries are also restricted to do some their news, their work, and also like Facebook, could be more restrictions, right? In Russia. In Russia, there's also no Facebook, no Twitter. So it's a lot of American companies, European companies are leaving Russia. They don't want to make any business with Russia. And I believe this is the right move to show to Putin that in this time there is no tolerance for such a behavior. Like it's like Hitler behavior back in 1940s when he started the Second World War. So the world is showing to Putin that they will not tolerate his behavior anymore. ロシアはやっぱり、Facebook や Twitter も禁じられているという状態ですので、他の海外メディア、ロシアにいる海外メディアたちももうロシアに、やり取りができないというか、やっていられないということで、1940年代のロシアの、時代と同じになってきているということで、世界的にこんなことが許される状況じゃないと。池上さん、何かありますか？もう十分いろんな状況を聞くことができました。どうか本当にね、皆さん本当に気をつけてお仕事していただければなと思っています。本当に私たちも本当に心配をしながらウクライナの人たちのことを本当に心配しながら見ています。本当にどうぞ気をつけて仕事をしてください。今日はありがとうございました。本当にこういう大変な中お話をいただいて、状況も分かりましたし、それでもね危険を冒してまでやはりエネルギーの供給を人々にするために、大変な中仕事をなさっているということにやっぱり心を打たれるというか、でもやっぱり身の安全は確保してほしいって思いますので、本当に気をつけてお過ごしください。本当にありがとうございました。Sergey, so we could hear we got lots of information from you. Thank you so much for taking time for us around your probably tragic situation, and we are so happy to see you and happy to hear from you. But we also are really wondering our heart is with you and also in Ukraine, and learning from you have a very important task, and so such impressive that you are still working to provide gas to your country, supply to your country, and it's very impressive. But we also hope you are really safe, and thank you so much for this opportunity. Thank you very much. Thank you, and I will send you some photos. Maybe they will be useful for you. Thank you very much. Thank you. Thank you so much. We will win. Thank you. Thank you. Thank you. いやウクライナのエネルギー事情、なんかね、ロシアからの天然ガスのパイプラインは通ってるんだけど、ウクライナはそれを買わない、それは使わない。あくまでポーランドとかヨーロッパにあくまでこの天然ガスがちゃんと行くようにという、その管理をする責任を負っているということで、ウクライナ自身はヨーロッパから輸入をするという、なんか不思議な構造になってる。なんだけど、やっぱりこんなにロシアの爆撃などあっても、しかしパイプラインはちゃんと守らなければいけない。あるいは
ウクライナの庶民の人たちにちゃんと天然ガスを供給する、そういう責任があるから、こう逃げるわけにもいかない、ここにとどまって、とにかく頑張るんだっていう話を聞いて、本当に責任感がある人だなって思うし、本当にウクライナの人たちのために一生懸命頑張ってる人たちが本当に大勢いるんだなって、なんかね、感動したな。そうですね。うん爆撃を受けた地域でね、やはりパイプラインとかそういったものがこう壊れてしまっているところがある。でもそこを直しに行ってるって聞いたときに、もちろん直してほしいっていう気持ちもあるんですけど、そんな危ないことしないでよっていうような気持ちも私の中にあって、本当にこう戦うっていうか戦争っていうのはこういう状況になるんだなって思う一方、ウクライナの人たちは本当に自分たちの国を守ろうと必死なんだな、人々の暮らしも守っていくんだっていう、そんな決意が感じられて、もうとにかく何もできない私たちですけれども、一日も早くこの戦いといいますか攻撃が終わってくれることを願うばかりでした。本当にそうだよね。でもね、本当にこう、ロシアの攻撃の中でもやっぱりこの日常生活を維持するために頑張ってる人たちがいるっていうことを聞いて、なんか心強い思いもしたし、ね、本当に頑張ってほしいなと思いますよね。はい、もう本当に応援をしたい、そんはい。なふうに思いました。はい。